Val Robinson, Briffa Tireo, sy'n beirniadu'r adran yma. Y dosbarth i'r bolion deiflwydd, sydd dan sylw'r beirniad. Ar hyn o bryd, Rhosamech Tywysog, sydd yn gyntaf. Yn y dosbarth yma, wrth gwrs, Rhosamech Tywysog yn ail yn y dosbarth yma llynedd. Trafod gyda'r stiwardiad. Dwi'n meddwl mae aros am Rhosglyme. Mae Rhosglyme wedi cyrraedd. Felly y stiwardiad gyda Val yn y canol, wrth gwrs, yn y het gwyn. A'r stiwardiad wedyn, Delyth Simons, wrth gwrs, a'r ddwy ferch. Ond bosib yn nhw'n sefyll ar hyn o bryd i'r noddwr, i'r noddwyr. Mae'n bwysig edrych ar ôl y noddwyr, wrth gwrs. Dwi'n meddwl bod y noddwyr wedi cyrraedd erbyn hyn. Mae'r glaw yn dod lawr. Ond fi ddim yn hir, mae'r noddwyr wedi cyrraedd. Delyth Simons yn arwen y ffordd a'r beirniad yn rhoi'r Rhosglyme. John Moore, Brydfa Tŷ Cwm gyda'r ebol. Rhosamech Tywysog wedi cael ei magu gen y ddiweddar Vic Stevens a Kayleigh Sales. Ac Brydfa enwog sydd wedi bod yn rhan ac yn magu yn adroneg ers blynydde mawr. Yn ail yma llynedd ac yn dod nôl eleni i ennill y dosbarth. Yn ail wedyn, Ashley Tristram, coed yn eirin Flashman, y tad Caerneuadd Hywel, a'r fam coed yn eirin Gwendolyn. Ddim yn edrych yn anhebyg i'w dad, wrth gwrs, Caerneuadd Hywel. Mae'r olwg, yr un olwg a'i dad, sy'n mynd ôl, wrth gwrs, i Lind Cwm Coed, a ti'n gweld y gwad Lind Cwm Coed yn dod trwyddo yn y ceffyl yma, yn ei lygad ac yn ei liw, wrth gwrs. Lliw y mwng yn benna. Rhosamech Tywysog. Da merchnogaeth John a Natalie Moore o Cwm Glynebwy yn ennill y dosbarth yma i'r bolion ddeiflwydd yn yr adran E, cymerlwr Cymreig Teip Cob.